E Gedicht vom Walter Sauer aus em pfälzische Adventskalenderbuch. Ich kumm vom tiefste Pälzer Wald. S werd Weihnacht un s is ganz schä kalt. Grad uf de Giwwel vun de Tanne, do hawwe goldne Kerze gstanne. Un aus de kläne Himmelsdier sacht's Christkindel ganz leis zu mir: Her, Pelznickel, lieber Freund, du musst dich eile, wie mer's scheint. Schun brennen Kerze, is e Pracht, die Himmelsdeer is ufgemacht. Jetzt sollen kläne Leit un Große die Ärwet emol bleiwe losse. Un morje flieh ich unerkannt zum Weihnachtsfescht ins Pälzerland. Ach, Christkind, sag ich, sei net bees. Ich bin fascht fertig mit de Rees. Ich geh grad bloß noch zum Belohn dorthie, wo brave Kinner wohne. Hosch aa dei Säckel mit debei? Ich sag, ha jo, des hämmer glei. Weesch, Mandle, Äppel, Niss un so, do driwwer sin die Kinner froh. Hosch aa en Stecke mitgenumme? Druf ich, der muss doch alsfort kumme, zu bitterbese Kinner hie, die leg ich nämlich iwwers Knie. S Christkindel meent: Mein lieber Mann, du bist en Kerl, wo's richtig kann. So kumm ich heit vom Pälzerwald. S werd Weihnacht un s is ganz schä kalt. E Froch: Sin's gute Kinner oder bese? Ich wett, ihr seid all brav gewese.